Praise the name of the Lord. Na imbag nga oras kanito tayo amin. Kakabsat, dita from UK to Philippines, USA, Canada, Australia, Dubai, Singapore, New Zealand, Macau, Russia, Israel, oray pa dita Istanbul, Turkey, Honolulu, Hawaii, and dita Greece, and Macau. Did I mention Macau? Hong Kong. And kada kayo amin kakabsat nga madanunan dito nga live streaming ministry tayo. Praise God. Hello Isa, number 1 nga sumursurot iti number 1 kati attendance tayo na kong iti gimong tayo Ilocano. Pastor Luz Borja, hello. God bless you all kakabsat. Meets our Nini kada the Ming or hello Bowling, hello. Oh, Singapore, yes. Kaiman mention tayo laan and naibag na aldaw tayo amin. Wano kanito tayo, tiyempo tayo amin. Yeah, good evening. It should be Rabiin dita Singapore kapsat. Right? So naimbag nga gundaway tayo manan kakapsat. Gaman tayo ti apo ta inikanda tayo manan ti tiyempo. Tok nagmaymista tayong nga dayaw iti naga na babaan iti dito nga online on live streaming. Praise God ministry. Hallelujah. Blessed be His wonderful name. Praise God. Makipag-ukrad ka dito Psalms 145, 1-3. Kakapsat. Praise God. Kat kunana dito'y Salmo 145 verses 1-3. Itam o kanto Diyos ko, o ari ken benditwek to tinagan mo itiag na nayon. Tunggal aldaw benditwen kanto, kat idaydayaw konto tinagan mo itiag na nayon. Dakal ni Hiuba na indaklan unay ti panakaidaydayaw, kat ti kinadakal na saan amatukod. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Daydayaw tayo ti Diyos. Praise God. By singing the song, Imayak nga agdayaw. Hallelujah. Praise God. In English ko na I just came to praise the Lord. Hallelujah. And so, sing this song with us. Praise the name of the Lord as we worship Him in spirit and in truth. Hallelujah. Imayak nga dayaw, imayak nga dayaw, apo, imayak nga dayaw ken kam, imayak nga dayaw, imayak, hallelujah, imayak nga imayak nga dayaw, apo, imayak nga dayaw ken ka, hallelujah, imayak nga dayaw. Simang may kaganyan na minsan nga aldaw, inikam tinamnama, biyag ko ken kararwa, kinanang madaag ken ka, dinatubay bayan, daydayawan ka.
ken kararwang, yes Lord, kinangkadakin ka, di nagtubaybayan, dayayawin ka, Apo. Simangbay ka kanya, na minsan niya agaw, hallelujah, inikang tinanama, biyag ko ken kararwang, kinangkadakin ka, di nagtubaybayan, dayayawin ka, Apo. Dayayawin ka, Apo. Dayayawin ka, Apo. Hallelujah. Dayawin tayo, Diyos. Praise the name of the Lord. Idayaw na ka, hallelujah. Dayawin na ka, Praise Diyos of God. God. Hallelujah. Praise Dayaw the na ka, name yes, of the Lord Lord. Jesus. Thank you. Day dati panggap ni Apo, hallelujah. Itireti ka kanito. Madayo ka. May kami Apo, at da kami tiretoy nga. Nagkimong, hallelujah. Day na tiyempo, oh God, to praise you, Lord. Tapno ni dayaw na ka, hallelujah. Oh God, dayaw na ka. Manipag ka na Bless your puso ni name. Apo, Diyos of God. Sikat ni Diyos of God. Hallelujah. May karing may tanong, may idayaw Apo, Diyos of God. Hallelujah. Dayaw na ka, kaputi kinasiyasinong tibiyag ni. Idayaw na ka, Apo, itakan tiyag na na yun. Kanagyamang kami, Apo, Diyos of God. Kanagiti narami, damit, O Diyos of God, itibiyag mi. Gyamang kami, Apo, Diyos of God. Iti panang aywan mo kada kami, O Diyos, O God, iti makalawas manan, O Diyos, Lord Jesus. Iti panagtulong mo kada kami, iti panagtrabaho mi, Apo, Diyos, ti aldaw, kag terabi. Agyamang kami, tasikat, Apo, O God, kamang mi, O Lord God, pagkapuan, ti tulong, O Diyos, O God, tulong mi. Tanaawang ka kada kami, awan ti mabalbalinan mi, Apo, Diyos, O God, hallelujah. Oh, bless your name, magyamang kami, Apo, Diyos. Di mensahe kanta po no, Apo, O God, si mangbay ka kitibiyag mi, tapos inikan na kami tinamnama, inikan na kami, Apo, Diyos, O God, hallelujah, iti panakaisalakan, Apo, Diyos, O God, nagiti kararwami, panakapakawan, nagiti basbasang mi, Apo, tanakapay kami, Apo, O God, but then, Lord Jesus, O God, nagyamang kami, tasikati Diyos na mamakawan, hallelujah, thank you, Lord, hallelujah. Gyamang kami, Apo, Diyos, na hamakit kita, nagiti kinakapoy mi. Amen. Nadigit kita, tinagkan, Thank you, Lord. puso mi. Naiso, Apo, Diyos, O God, hallelujah. Ayat Bless mi, this ay service, sarabiti O God. bihag mi. Apo, at nakakabaulan mi, Apo, hallelujah. Isa ga po na itangagod taway. Nawatan mi, Apo, Diyos, na binasinang kaniti, panagtikimong mi, Apo, God. Di pa sila nakabaulan mi, Apo, Diyos, O God, nawatan mi, nga binasinang tipulutan ka Gasam kami dagiti kanta. masakit, Tapati, Apo. Apo, manipudrugi, Apo, tikimong mi ka nalipas, at nakami, Apo, Diyos, aramatam, Apo, Diyos, O God, pulutam. Hallelujah, O God, at maaraman kami kanina pa. Akalasugan mi binasyon. Oh God, hallelujah, channel of blessing for thy glory and for the advancement of thy kingdom, Lord Jesus, O God. Dito sinamdigiti, Apo, Diyos, kadwaming agdaydayaw, Apo, tinitinga ka nito sa di naman kayanda, hallelujah. Oh, bless your name, ti presensya ni kanda, Apo, agtultuloy, Apo, Diyos, kada kami, kasabtang di masapang nyo na espirituan, to your servant, to the word of God, and even, oh God, kadigiti mensahe, di kanta ikam kantaan, Apo, God, sikati may dayaw, kay may tanong, inawatan ni Apo, ipagpakasi, amin na gito, may kapatinagan, at promises of God. Amen and amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Oh, it's Leah's turn. Praise God. Tapnon, ito na iti kanta na para iti Apo. Hallelujah.
God bless you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you you. so much, Mia. Hallelujah for that nice and lovely song. Praise God. Hallelujah. Tuloy tayo nga dayawan ti Diyos, kakabsat. Kat mikipagkanta kayo dito'y kanta ko na ayat binagkatnak. In English, it says, Love lifted me. Gapot ayat ti Diyos, insalakan na tayo. Praise God. Praise God. Limneda kiti basul jay na dawela taaw na irimre makidin ajak makalungaw ngenti aputi taaw nangyeg na tipukaw manipud ijay danum binagkatnak binagkatnak ni Jesus na ayat binagkatnak binagkatnak hallelujah ni Jesus na ayat binagkatnak ited ko amin na puso nga agserbikan kwa na agbiagak ang naragsak kanta ti dayaw na ti dakkel nga ayat na ited ko kasayaatan kan kanta ken na ayat panag serbi hallelujah binagkatnak binagkatnak ni Jesus na ayat binagkatnak binagkatnak hallelujah binagkatnak thank you Lord ni Jesus na ayat binagkatnak napekat akararwa awagam ni Jesus tapno bagkaten naka manipujay alun isuti aputi taaw daluyo nagtulog isu mangisalakan ken man numbul hallelujah binagkatnak binagkatnak ni Jesus na ayat binagkatnak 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 ni Jesus na ayat binagkatnak binagkatnak hallelujah binagkatnak ni Jesus na ayat binagkatnak binagkatnak thank you Lord binagkatnak ni Jesus na ayat binagkatnak hallelujah praise God hallelujah hallelujah when pinagkat na tayo ni Apo Diyos manipod basod inlong aw na tayo kat Kasa namati won insalakan ti Dios rebengan tay nga road nga ayaten mat dagiti sabsabali ditoy page 99 pagkantaan tayo kantaan tayo dijay agayat rebeng mo nga isarono praise the name of the Lord hallelujah rescue the perishing continue to sing with us pagaydayaw ti Dios Kaya
agayat repeng mo padama tao kaasiket kwa na itet mo no adarigat na ken kwa na inka biag ni Jesus sarita malagayat agayat repeng mo di padama tao ni Jesus na dungo di talet mo no di mangipangat isutadusam inganat di kan tumairagpat di kanto sa dengan abagbagaan an anusam tuaga net kita agayat repeng mo di padama tao ni Jesus na dungo di talet mo o puso hanap nuan basulan arway panakadalos mo ta gawaang takastat karbengan ken maipaay tapno aglang apkan itinamay agayat repeng mo di padama tao ni Jesus na dungo di talet mo no inkaidalan yaga na santuan di apo iten at tungkulang di kanto mauma agananus ka tani Jesus natay kapuken ka agayat repeng mo di padama tao ni Jesus na dungo di talet mo agayat repeng mo di padama tao ni Jesus na dungo di talet mo. Praise God, hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. May panagkapoy, bayat pampanaglang, tikas kanyak nga nalupoy, sinuti papanag. Yan kuna ni Jesus kanyak, isut dalan pudno ken biyak, isuiti mangkibin, tapno sa anak maitublang. Ti imana taptapayaen na, ti imana idaldalan na, dungteng manrigat tibiyag, ket sa anak tuag danag, taamuk nga ni Jesus isut kadua. Aduman itilaped nga inak masarange, dalan aduti sisiit sinu iti kapte, ngem kuna ni Jesus kanyak agansak agtuluya, ket pinagtupanawan dinagtupay paypayan. Di iba na taptapay
isut kadua. Ti imana taktapayaen na, ti imana idaldalan na, tumting manrigat tibyan, ket saan nagtuag tanag, taambuk nga ni Jesus isut kadua. Ket saan nagtuag pulos nga agdanag. Yes, Lord God, praise your name. Tayo ti Apo. Praise God. Mataydayaw ti napateg anagan ni ti Apo. Agtultuloy kami nga agkablaw kada kayo amin kakabsat. Kablawan da kayo amin gapoy tinagan ni Apo Isus. Nagragsakit din kinagsayat ti panagsasarak tayo. Iti kastoy nga wagas panagdaydayaw kin panagserbe iti Apo. Kaya't mi nga kablawan dagiti papagayam tayo dita Pilipinas. Kablawan da kayo nga kakabsat dita Sigay. Dagiti kakabagyan tayo dita Sigay Ilocano. Madamdamag mi kin dadadagiti kakabsat nga kakadwa tayo dito England. Nga agdamdamag da may papan no siya sinno ni Pastor Dumal-is. So nga kablawak dagiti tagasigay, kaputa dagiti parents tayo, apong tayo kahit nagapuda dita Sigay Ilocano. Dagiti Dumal-is clan. Kumusta kayo amin Apo dita Sigay Ilocano? Maragsakan ak unay ti manakadamag mi nga da kayo nga mangsubsubaybay da ito'y nga programa tayo. Daydayaw ti Apo. Stamit dagiti gagayem napapastor dita Kandon Ilocano. Daydayaw ti Apo. Maragsakan kami kakabsat. Ti dagiti kakadwa tayo dita Kandon Ilocano. Stamit dita La Union. Kumusta kayo Padre Manny? Daydayaw ti Abaw. Giyaman kami ti Karkararagyaw. Pastor Manny Dumasag. Daytoy ti kumpadrek nga adu ti kwartana. Ta disakbay pa'y nga yanak ni nanang nakit adon ti kwartana. Daydayaw ti Abaw. Iso nga giyaman kami kakabsat ti barakyad addayo kin panangikarkararagyaw da ito'y nga programa tayo. Ket iso da ito'y ti panakay patungpal. Dayay padto ni Apo Isos. Amasapol amay kasabati banghilyo. Kadagiti suamin na paset iti lubong. Samit nga kablawak dagiti kakabsat tayo dita Pangasinan. Ti biyang ti MCCF. Ti Mount Calvary Church Fellowship. Giyaman kami ti panaykarkararagyaw ket ti kastamit nga maragsakan kami unay. Madaydayaw ti Abaw. Stamit dita Tarlac. Dita Barangay Vargas, Santa Ignacia. Dadagiti kakabsat tayo dita nga mangsubsubabay da ito'y nga programa tayo. Madaydayaw ti Apo kahit madamdamag may bagbagada nga mabinbendisyonan da kahit madaydayaw ti Diyos. Saan nga da kami ti maydayaw? No di kahit maydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw ti Apo. Kin kadagiti amin nga kakabsat, dita Kalinga. Dita Parasilis. Dagiti kakabsat tayo dita Isabela. Isuda nga makitadda ti daytoy nga programa madaydayaw ti Abaw. Kararag may kini Apo Dios nga
bendisyonan da kay pay ti adado. Alawain, kakabsat, mapantayo ti programa tayo, ket kablawak kadagiti suamin, nga gagayem ti tangatang, sapay ngumata ti Apo, ket bendisyonan na tayo amin. Dito ay libro ti Mateo, Kapitulo 25. Idi last Saturday, ket naalamit lang ti mensahe iti daytoy nga kapitulo. Ket ijay pakaistoryan ti the parable of the talents. Ijay Matthew chapter 25 verse 14 ingana ti verse 30. So the whole from verse, kaya't ko lang nga basahan dyan from verse 14 up to verse 18. Dyan Ilocano ko na takas iti maysa tao, nga mapan iti sabali adaga. Inayaban na dagiti adipon na ket iniyawat na kadakwada dagiti kukwana. Ket inted na iti maysa ti 5 at talinto. Inted na iti sabali ti 2, ket iti sabali inted na ti maysa. Iti tunggal maysa, kas iti kabailan na, ket sanapan iti biyahe. Dagos adaydi imawat iti 5, at talinto na pan ket pinagsapul na, ket nakagunguna ti sabali a 5. Kas tamit daydi imawat ti 2 at talinto, nakagunguna ti sabali a 2 at talinto. Ngem daydi imawat ti maysa, napan ket kinutkot na ti daga, ket inlemeng na daydi pirak ni apuna. Okay. The parable of the talents. Kinitak daytoy sao nga talent, ijay Oxford Dictionary, kaya't nangasawen natural aptitude or skill or natural ability. Ija sabali pa nga panakay sa una, ti kaya't nangasawen, a former weight, an unit of currency used by the ancient Romans and Greeks. Kinitak met ijay sabali pay, jisaw nga talent. Talent was originally a measure of weight. It came to be a very large amount of money, likely in silver coinage. Daytoy coinage, a system or type of coins in use. Iso nga, daytoy sao nga talents, ket iso dayjay wenno talintaw, ket saan lang nga dayjay skill tayaw. Dayjay nyatay sabali nga panakaisaunan, dayjay kabailan tayaw. Yeah. Nga adda kada tayaw. Okay. No di ket iso dayjay buuin na ti makunkuna nga kinabaknang wenno amount, a large of money. Kinaado ti kwarta. One talent represent 6,000 denarii. And a denarius was a normal day's wage for a laborer. Iso nga jay one dinar, when one denari, ket jay 1 talent kunak kuma, that is equivalent to 1,000 denarii. Yeah. Iso ti
may sa wenno sweldo, the yuan dinari ket iso ti may sa nga wenno sweldo, dagiti may sa nga laborer idi panawin. Okay. Kadagiti panawin ni Apo Isos. Denarius, a silver coin which bore the image of the Roman emperor. Okay. Iso nga, dayjay may sa nga denarius, okay, iso dayjay kunata yung coins nga nakaikabilan dayjay picture ti makon ko na nga emperor kadagidi nga pannawain. Okay. So, mapantayo, di makon ko na nga the explanation can the message daytoy makon ko na nga the parable of the talents. E verse 14 up to verse 15, di makon ko na nga master or di makon ko na nga tao idiyay, okay, inted na, inwaras na, kadagiti makon ko na nga servants. Okay? Nga inted na dagitoy, inwaras na, kadagitoy nga talo, inted na ti 5, 2, kendi maysa, ket inted na kadakwada kas kunana jay, versikulo 15, inted na dagitoy nga talinto nga dayjay ibisnis da nga kas ijay kabailanda. Na, yung verse 15. Ija 16 up to 18, daytoy sao nga talento ditoy, talents represent any kinds of resource we are given. Iso dayjay time tayo, sagot tayo, treasures tayo. Okay? Okay. Dagitoy ket, generally speaking, mauawagan nga dagitoy ket, i-representar nati, makunko na nga, talento. Okay. So, dagitoy nga naitid kadagitoy, okay, nga may pakairamanan tayo, they are responsible to use, okay, for God's glory. Yeah? Iso dati makin responsable na itod kadakwada. Yeah. Tapno usarinda, okay, nga mausar ti pakaidayawan dayjay nang third. Okay. Nga diyan nang third, ekspektarin na nga usarinda i-invest da ijay na inseriban nga banag. Iso nga daytoy sao ditoy nga may sa tao awan sa bali na saan nga ni Apo Isos. Okay. Wano ti Dios. Iso nga nangiwaras kada tayo. Inted na kada tayo. Tibiyag tayo. Dagiti bendisyon. Okay. Dagiti timpo tayo, dagiti treasures, dagiti gifts. Inted na iti tao tapno osarin tayo. Madaydayaw ti Apo. Saan lang nga dijay pagimbagan tayo, pagsayatan tayo, no di ket pagimbagan, wano pakaidayawan kung nakaday. Dayjay nangitid, kadagiti sagsagot, kinabaknang wano taltalinto tayo. Madaydayaw ti Apo. Okay. Ti issue ditoy, the issue is not how much we have, but how will we use what we have. So nga kita nyo, jay na ited ti 5, na ited ti 2, na ited ti maysa ko na ited daytoy akas ijay kabailanda nga i-manage.
Iso nga dito'y rabaw ti daga, ada nagduduma nga sukat ti biyag ti tao. It comes to material, abanag. So ano ti tao kayat na ti bumaknang, ket agtrabaho ti aldaw kin ti rabii, okay? Ket diye tao nga agtrabaho ti aldaw laang, siyempre natural ang adu ti masapulan na, sanikwa na. No, it comes to material, diye agtrabaho ti night and day. It's not fair mit diye agtrabaho lang ti may isang aldaw, ket nabakbak nang diye agtrabaho, nabakbak nang ngam diye agtrabaho ti 5 aldaw. Yeah, it's not fair diye. Han nga naing kalintigan nga uray panangkita tayo, di ba? So, rumbeng laang, no adado ti maitid na. Ngem, daytoy na itid. Kasta ti panangiwaras iti Dios kada tayo at tao. Okay. So, dahil kunak na tayo, diye tao ijay, awan sa balay no saan nga ni Apo Isos. Wano ti Dios. Nga iso nga nangiwaras kada tayo ng ted. Kadagiti taltalintu tayo, kadagiti gift tayo. Ted na dagiti time tayo. Ket datayo ti responsible. Kadagiti amin nga inted niya po Diyos kada tayo, our time, our gift, okay? Our treasures, nga inted niya po Diyos. Okay. No kasano tayo nga i-manage daytoy. Ije verse 19, kunana, idi nalabas ti adungal daw, imay day di apo dagiti adipen. Ket inayaban na ida a kinakwinta. Okay. So, di pimanaw, inted na, nagsubli, kunana idi nalabas ti adungal daw. Wano taw-tawen kuna tayo, adu kuna nang aldaw de, wano taw-tawen. Okay. Nagsubli, dayjay master. Wano apo, nga nang ted, kadagitoy 5 talintaw, 2 ken dayjay maysa. Di verse 20, idi nagparang daydi imawat ti 5 at talintaw. Nangyeg ti sabali pay a 5 at talinto. Akon kuna na apo, 5 at talinto ti inyawat mo kanyak adtoy. Nakagungunak ti sabali a 5 at talintaw. Okay. Ije verse 19 kuna na, nga, ije verse 19, nagsubli kuna na, dayjay master, nga nangitid, kadagiti taltalintaw. Okay. Jesus is coming back to judge. Panpanunutin nyo nga, this is the parable of the kingdom of heaven or the parable of the talents. So, imay nga nakikwinta ko na 19. So, in other words, the meaning is, Christ is coming back again to judge us. Han nga umayon nga mangisalakan. Okay. No di kat umayon agsubli, tapno alaen na dagiti nalpason nga naisalakan. So, umay agsubli ni Apo Isos, Jesus is coming back again to judge us. Okay. I-judge na dagitoy nga naikanti talintaw. Okay. Not only for them, but even for us, para met kadatayaw. Amin apo. Daytoy. Okay. Ti pa nag-survey kini Apo Dios, kakabsat, hana kayat nga saun nga panawan tayo ti trabaho tayo. No. Hanga jet issue jay. Inikan na tayo ni Apo Dios, it means we are to use our time, talents, and treasures diligently in order to serve God completely in whatever we do. Yan yaman nga rami din tayo. Nyay? Masapol nga adati time tayo. Ijay sao nga panag-survey. Okay. Kakabsat, masapol nga maawatan tayo, nga hana tayo lang nga pinarswan niya po Diyos,
nga aramidin tayo latan di jay kayat tayo. Ada purpose ti Dios ti panang parswana kada tayo. O muna is pinaraswana tayo ni Apo Dios tapno agserbi tayo kindayawin tayo isuna. Sapol nga maamuan tayo dayjay kakabsat. Tata, kukwa na tayo ni Apo Dios amin nga banbanag do trabaho ti daga. Ket daytoy ket ti trabaho tayo lang ket we are only stewards agay aywan tayo lang. Basahig man ijay kwa. Basahig man ijay, kaya't kung nga basahin ijay libro ti Salmo 24, verse 1, kastoy ti kunana. Ti daga kukwa ni Jehovah. Okay? Awan ti kukwa ditoy ti Pilipino. Awan ti kukwa ti Amerikano itoy. Awan ti kukwa ti British. Kukwa ni Jehovah ti daga. Okay. Kin amin nga dakin kuana. Kuna na amin nga dakin kuana. Kasali tayo jay. Apo. Amin nga da dito daga. Ay. Tilubong kuna na bay. Ken dagiti agnaed kin kuana. So nga kasali tayo jay. Amin. Kaya't nangod nga sa uwain napadati so amin nga banbanag. Okay. Nga kukwa ni Apo Dios. Isu nga datayo kat agaywan tayo laang. So nga dagitoy kat nagaywan lang di 5 talaw ay 5 2 kin maysa. Ay tuloy tayo. Dahil met imawat ti duwa at talento nagparangkat kinuna na Apo. 2 at talento tintid mo kanyak. Adtoy nakagunaak ti sabali at 2 at talentaw. Ni Apo na kinunana kinkuana. Naimbag, adipen analaing kin mapagtalkan. Okay. Napagtalkan ka iti basit, isad kanto nga agaywan iti ado, makipagragsak ka iti apom. Okay. So, dayjay ti response idi naiparang na daw. Mapantay yung mit ijay sumarunaw. Kat dimting mit day di imawat ti maysa talintaw kat kinunana Apo. Amok atao ka anaingait. Nga agani ka iti di ka nagmulaan. Okay. Kunana ijay kat very strict na ingat unay. Ket agakop ka iti di ka nagipurwakan. Gapuna nagbutingak. Ket napanak ket inlemeng ko ti talintom iti daga adtoy alaem ti kukwam. Okay. So daytoy idi na itud ken kuana dayjay talinto nga maysa. Okay. Idi kakwenta ti Apo isuna nagado dagiti excuses na. Okay. In rasarasunan na di bagbagina. Ket manipod iti daytoy in rasarasunan na ti bagina ijay versikulo 26 ngam simmong bat di Apo ket kinunanakin ko na adipen ang managdakdakas kin nasadot. Delikado. Kunana adipen ken managdakdakas kin nasadot. Okay. Dayjay maudi a tao pinampanunot na lang di bukod na nga sarili. Okay. Ti kimpo tayaw dayjay kabailan tayaw dayjay money uno kwarta treasures nga da kada tayaw han nga datayo ti agtagikwa tolay kadagitoy na ipaiwan lang kung nakdatay. We are a caretaker, not an owner. Dito inkut-kut na. Inlemeng na. Okay.
iladawan na diyay, nga di panangaramin na tikas diyay, kasla isuti ag tagikwa. Kakabsat, tiyanyaman nga da kadatayaw, kang nunan unay, di jay biyag tayaw, masapol nga ada aramidin na amay paay, iti Diyos, anang parsuakin kwa na. Okay. Dito nga parable, this parable describes two sequences of two attitudes to Christ's return. Dito nga makita tayo nga dati mangiladawan, mangdeskriber. Iti dua nga dayjay consequences. Iti dayjay reaksyon dagitoy nga tatao amay paay kadakwada. Okay. One is the person who diligently prepares for it by investing his or her time and talent to serve God will be rewarded. Ti tao nga usarin na nga nainsriban anasayaat ti panangi workout na ijay kimpo nga naitid kinkwana dayjay kinabaknang okay iti panagserbi kini Apo Dios ket ited tayo masapol nga ada ited tayo nga panawin tayo hantayo nga mabalin nga hantay ito nga mabalin ijay sangwanan ti Dios ngano saan tayo nga nagserbi kinkwana hantayo nga inted ti biag tayo kinkwana hantayo nga inaramid dagiti talento nga inted ni Apo Dios kada tayo dagiti panawin nga inted tayo kinkwana hantay ito nga mabalin nga pagrason nga kasla iti daytoy a tao. Ipagpakita na lang nga daytoy nga tao, okay? Ket nya awan ti panawin na. Nya. Ngem kunana dito iti tao nga aramaten na i-invest na ti panawin na, talento na, iti panagserbi na kini Apo Dios, maawat na ti gunguna. Iso nga diyan 5 na kagunguna ti 5. DJ 2 na kagunguna ti 2. Ngam DJ maysa, di addakin kwa na, iti mauni nga paset daytoy nga pangarig, ket yaddakin kwa na ket naalapay. Okay. Ije may kadwa, okay. Ije may kadwa, the person who has no heart or ignore for the work of the kingdom will be punished. Ti tao nga awan ti puso na, awan ti tarigagay na, ignorin na laeng, nya, kasla awan kwintana dayay, nga banag, nga inted niya po Dios, nga tibiyag tayo, nya, ribeng na lang nga tibiyag tayo nga inted niya po Dios agyaman tayo. In response, ti kayat niya po Dios ket tipwaga sa panagyaman tayo ket ited tayo may kinkwana dagiti panawin tayo. Yeah. Daytoy iladladawan na nga this is the business of the Lord. No kuna tayo nga business, saan nga monkey business daytoy? Daytoy ket this is a serious business for the Lord. May isa nga seryoso abanag ti panagserbi kini Apo Dios. Hantayo nga exempted, awan ti exempted no may papanti panagserbi iti Apo. Well, ni Apo Dios saan na tayo nga pilitin nga agserbi tayo kinkwana. Inikan na tayo ni Apo Dios ti freedom of choice. No kaya tayo ti agserbi, awaten tayo ti gunguna. Ngem no saan tayo nga kayat ti agserbi, ket ignoren tayo, awan dito'y puso tayo, kunanakit awatin na ti panakadusa. Okay. Kitaan tayo. God rewards faithfulness. Niya po Diyos gungunaan nati agbalin nga matalag. Kitaan tayo.
Je verse 21 kin verse 23, basahig ija English. Kuna na. His Lord said to him, "Well done, good and faithful servant." Dayjay ito timangeg tayo. Dayjay tinangeg dagiti duwa. Daytoy that this is a parable. Isu nga, nagserbi tayo gayam amatalag iti Dios. Daytoy itong timangeg tayo. Ijay pangukuman ti Dios. Kasi sumango tayo amin ti into no judgment day. So nga ko na jay, his Lord said to him, to them, ibagay jay, verse 21 and verse 23. Well done, good and faithful servant. Daydayaw ti Apo. You're faithful over a few things. Jesao nga, faithful over a few things. Uray basit laang. Ti panagbalin tayo amatalag. Iti Dios. Nya, I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Sumrik kayo, kuna na. Enter into the joy of your Lord. Sumrik tayo ito. Itirayjay, makunkuna nga, lugar ti inanatibiyag, madaydayaw ti apaw. Ngumno ti kuna ti apo, ang kayo nga amaw, delikadaw. Ijay Ilocano ko na, ni apo na kinunan na kinkuha na, naimbag, adipen analaing, naimbag, adipen analaing, kin mapagtalkan. Mapagtalkan ka iti basit, isaad kanto nga agaywan iti adaw. Makipagragsak ka iti apom. Okay. Kitaan tayo. What the response to the unfaithful servant? Ije unfaithful servant, ije verse 26 and 30. Kitaan niya, but the Lord answered and said to him, "You wicked and lazy servant. Managdakdakas kay nasadot." Okay. Apa ingat ang managdakdakas kay nasadot? Kaya't nang harong nga sa uwain, iti panagserbi kiniya po Diyos, basol tinasadot. Wala, apa ngay nosar na ditoy garod? Ditoy, managdakdakas kay nasadot. Oh. Iso gapon na nga, iti panagserbi tayo kiniya po Diyos, basol tayo, kinkwa na, nagbalin tayo nga nasadot, iti panagserbi. Kitaan tayo, ado dagiti tattao, nga ti panagserbi kiniya po Diyos kat minusin dalaan. Ado ti mangi bagbaga, nga ti panagserbi kin panakasalakan, it is easy. Easy laang. Okay. Kita niyo, ti panakasalakan ket narigat. Unay. Kita niyo, apay, wanatan natay niya po Isos. Tapno may salakan tayo. Di ti makita tayo. Makita tayo di jay nang bayad, di jay utang tayo. Actually, hantayo nga mabayadan. Tibasol tayo. Iso nga imay, ti Diyos nga mismo, nagbalin nga tao. Ta, hana nga mabalin nga isalakan ti bagina, ti tao, datayuhan tayo nga mabalin nga isalakan ti bagi tayo. Iso nga, hantayo nga mabalin nga lalaengan laang, ti panagserbi kiniya po Diyos. This is a serious matter. Haan tayo kuma nga mabalin nga tagtagibasitain. Ti panakaisalakan ti tao ket narigat. Ngem agyaman tayo in our side. Nya kasla nalaka because ti aramiden tayo laang ket agbabawi tayo ti basol tayo. Ngem oray ti panagbabawi ket narigat. Ado dagiti tattao nga mayat nga mapan ijay langit, ngem sanda nga mabalin nga ibabawi ti basol da.
Apay, when ata, ti daytoy bagitayaw kuna ni Pablo, di espiritu kinti bagitayaw, di jay lasag, nya, ti tarigagay na, agapa na dagitoy, handa nga, una agkontrada dagitoy, ti espiritu kinti lasag. Ti lasag, kayat na kahit, agtelinayad ijay basol. Iso nga iso ti lugluganan ni Satanas dayta. Okay. Iso nga nangaramid ti tao ti relihiyon. Dagiti mununan na yung pwede, nangaramid na ti relihiyon. Nga ti relihiyon, once you go to join in that religion, may salakan kan. So nga, nalakalaang. Nya. Ijay sursuro ti relihiyon. Okay. Ngayon, iti Bible, it requires holiness of life. Manmanutim mayat nga agbyag-an na santuan. Ti agbyag-an na santuan panawan ti basol. Panawan dagiti bisyo ti biyag. Ado dagiti tattao nga kayat da nga itugot da, ti bisyo da, basol da, ijay langit nga mahan nga mabalin. Haan nga mabalin. Takunan nati kanta basol di makastrik ijay. Anya ti kunana, verse 26, but the Lord answered and said to him, you wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown, and gather where I have not scattered seed. So the verse 30, kunana naman and cast the unprofitable servant. Tihan nga may kari. Nya itapwakyo kunana di Ilocano. Ti saan nga may kari nga adipan ijarwar kunana. And cast the unprofitable servant into the outer darkness di kasipngetan. There will be weeping and gnashing of teeth. At dati panagngarit-ngarit itingipon ijay kunana. So kitaan tayo. Dayjay talungan na kay tudan na iti talinto kahit kunana servants adipan kunana jay. Kaya't nangaruga sa uwan dagitoy kit namati kiniya po Diyos. They are the followers of the Lord. Ngamti problema, dijay duwa nagtrabaho da, niya, intrabaho da, dijay intalek niya po Diyos kadakpada, ngam di may sa haan. Diba? Ngam still he is a servant. Mawawagan nga servant. Diba? So, adalan tayo dito, awan ti further explanation na dito, ngam, kitaan tayo, ti Diyos kumaiso ti mangilawlawag kada tayo, ti Holy Spirit, ngam apay ijay. Yeah? Haan nga unbeliever da ito. Kakabsat. Kasali na tayo da ito. Nga namati kiniya po Diyos. Kaya't nangasawain, no Kristiyano tayo nga kunkuna tayo kat inawat tayo ti apaw. Kaya't han tayo nga agaramid. Nya? Kitaan nyo diya haan nga nagaramid. Inkali na. Nya? Di biyag na ngayon survey. Ngam namati. Kakabsat. Ado dagiti Kristiyano, many Christians have the mistaken belief that all they need to do is be saved. Yeah, kahit na lang may salakan da. And after the salvation, they can sit back and relax. Yeah? Ado dagiti makunkuna nga Kristiyano. Yeah? Inawat na ni Apo Isos, mapanda yung church, agdaydayaw, agkantada, agawid da. That's it. Nothing to do. Ngam kita niyo, dahito iti may isang warning ka na tayo. However, niya po Diyos inikan na tayo ti talento, kin ability. Nga ekspektarin niya po Diyos o sarin tayo wiyos for His kingdom purposes. Inikan na tayo ti biyag. Inikan na tayo ti sansanikwa. Inikan na tayo ti pigsa tayo. Inikan na tayo ti salon na tayo. Ekspektarin niya po Diyos. Nga ti panang parswana kada tayo. Ditirabaw ti daga. Itid tayo kuma ti panangidayaw, kin panagserbi tayo, kin kwa na madaydayaw ti Apo. Kitaan tayo ti kumplito nga panakailawlawag na, inlawlawag ni Santiago. The book of James chapter 1, verse 22 and 23.
doers, not hearers only. Nanayay. Verse 22 ko na, but be doers of the word, and not hearers only. Agaramid tayo kuma. Ya? Gaputi siya nga hantayo lang nga para dengag. Deceiving yourselves. Kung nanayay mauday. Verse 20 tayo. Hantayo ko mga lilawan ti bagi tayaw. Kung na. In verse 23, for if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. Kung na, dahil agdingdingag, dingdinggan na nga manamit nga ramidain, nayarig ti may nga tao nga kitain na jirupa na jisarming. Okay. Nga kitain na laang. Yeah? So nga no kitaan tayo kumadyo sarming, tisaw niya po Diyos kit sarming. Yeah? So ti pagsarmingan. Nga tisaw ti Diyos makita tayo dyan no anya dagiti banbanag nga ramidin tayo. Kindagiti dapat nga saan tayo nga ramidin. Kastamit ti sarming. Ti sarming no ti rason no apay nga sarming tayo, tapno kitaan tayo di mata tayo na damukot tayo. No daduma ko na di Matthew 7 verse 1 ko na makita tayo timukat ti sabalay ngem di tayo makita nga pasanggir gayam ti adday di mata tayo. Iso nga umuna nga kitaan tayo ti bagbagi tayo. Kasi ti kayat na nga saon dayto yapo. And secondly, that is chapter 1, James chapter 2. Mapantayo di verse 14. Sa tayo umalis di verse 20. And then umalis tayo di 22. And umalis tayo di 24. Faith without works is dead. Na. Hindi pa ulong na di ay. Di verse 14, what does it profit? My brethren, if someone says he has faith, but does not have work, can faith save him? Sa lunsod na jay. No, kuna na, anya ti magunguna, kakabsat. No, ti may isa, kuna na kat ada pamati na. Ngem, awan mo ti aramid, kuna na. Ti pamati na kadigat, mabalin na ngay salakan ni suna. Mayay, ti sa lunsod. Verse 20. But do you want to know a foolish man? That faith without works is dead. Ti pamati ko na nga awan ti aramin na kahit natay. Yeah. So nga ado dagiti mamati. Diba? Ado dagiti mamati. Nga nagpatinggalang dalang ijay mamati. Dati may isang istorya. Na ito yung istorya kat kuna na kano da may isang aserkero. Ti may isang aserkero, kuna na nagpabuya kat kuna na daytoy kuna na nga iwayat ko nga wire. Wenno, yatay wire kuna tayon? Alambre. Mabaling ko kadi nga mamati kayo kadi nga daytoy nga alambre kuna na in kabil na ijibangan nga side and then ija side. Kit kuna na mamati kay kadi nga daytoy nga wire nga iwayat ko ket mabaling ko nga talaytayon magnadya rabaw na ket mapanak di banger. Way na po. Palakpak. Di nagna. Ija rabaw di yang wire. Ket idi aday di banger kuna na nangalat ti may nga karamatilya ket kuna na mamati kayo kadi nga daytoy nga karamatilya kuna na idoron ko magnak dito rabaw ti wire ket makapanak ije banger nagpukaw dagiti tao ket kuna na yin tan nga to nga lugar yen ang iwayatan na ket kuna na way na po mamati kami indoron na ti karamatilya napan ije banger ket idi adday ije banger kuna na mamati kayo kadi nga daytoy nga karamatilya kuna na idoron ko ije banger ket nagdaglugan kada kayo nga mayat nga may sang aglugan mapan ije banger kuna na mamati kayo kadi nga makapanak ije banger agraman ti ilugan ko nga tao kuna na awan tinagpukaw kaputa kuna na siya sino ti mayat kada kayo nga aglugan iti daytoy tapno mapanak ipan ko ije banger may sang awing nagpukaw ko kuna na siya kapaw
Naglugan ti ubing ket induro na napan ijay banger. Sino ti adda pamati na di ubing nga naglugan ijay uno dagiti tawo nga kakadwa nagpukpukaw. Kasjay apo ti ilustrasyon dayay. Kakabsat no minsan, ibaga tayo nga adda pamati tayo ti Dios. Ibaga tayo nga Kristiyano tayo. Nga maawamet ti makita nga aramid tayo. Ijay versikulo 22 kunana. Do you see that faith was working together with his works? And by works, faith was made perfect. Isu nga kunana, ti pamati, nga da aramid na, isu ti pamati nga mananay. Kahit no da pamatim ket awan ti aramin mo kunana, saan nga nananay? Isu nga verse 24 kunana, you say then that a man is justified by works, not by faith only. So gapuna nga ti pamati nga daan ti aramid na, iso ti pamati nga mangan anay iti tao. The conclusion, 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body according to what he has done, whether good or bad. Kakabsat king igayam, daytoy ti pakabuklan, daytoy aminsahe, daytoy makunkuna nga parable of the talents. Ni Kristo umay ti mabiit. Saan nga umay tapno isalakan na tayo manin. Ngam umay tapno okumen na tayo nga imawat kiniapo Dios. Ket sapay kuma tadagiti inted niapo Dios at talinto tayo. Tibiyag tayo. Isirbi tayo kinkwana. Hantayo lang ko mga Kristiyano babaen kadagiti ngiwat tayo. Hantayo lang ko mga agbalin a Kristiyano aparatugtugaw nga magaramid tayo. Kakabsat king gagayam agdawatak tidakkel a pabor. Tapno matungpal ti baga ti apo. Tapno adaramin din tayo amin. No daytoy nga panagministrumi kada kayo as a family. Ti sao ti Dios amang mga ganyo. Kadagiti kakabagyan nyo, isyeryo kuma. Iso ti may sa panakipagpaset, kin panakipagtrabaho yo, ti pagarian ti Dios. No itedyo dagitoy aminsay kadakwada. Nang nangrona dagijay, apang pamilya tayo sa dinumantayan tayo. Numabalin tayo kakabsat. Nga ipos. Dagiti na iimas, at tartaraon tayo. Dagiti napipintas sa sabsabong kinmumula tayo. When dagitoy ti mangipakita, nga tidayag ti Dios nga inaramid na create na ditirabaw ti daga ket rebeng na laeng nga ipos tayo dagitaan na sasayaat abanbanag ngem numabalin tayo dawatek kakabsat king gagayem a makipagpasit kayo ti panakay palawa ti banghilyo ni Apo Hesus adu pay dagiti tattao nga saan na naisalakan daytoy aminsahe ti biag masapul da ti banghilyo masapul da ti sao ti Apo. Kat daytoy ti minsay ti biag ni Apo Dios, bendisyonan natin. Amen. So Lord, this should be our response. Kantaan tayo ti pagbalinan na kabendisyon. Make me a blessing. Hallelujah. Praise God. Ti kalsada ken lansangan ti biag narway na ipanmut silaw jay kasip netan mapulku kanak ragsa pagbalinin ng
biag na pud no ka pagbalinin na kada benisyon biagkot agranyag ni Jesus. Pagbalinin na apuda watin. Pagbalinin na mangted ka kas panakaited ken ka agayat kasayat na tulong ampi awan mabalin na di trabaho pudno ka hallelujah pagbalinin na kad a bendisyon yakut agranyag ni Jesus. Pagbalinin na apuda watin. Pagbalinin na ama Hallelujah, praise the name of the Lord. Glory to His name. Hallelujah. Glory to His name. Oh, madaydayaw Glory ka. be to your name, O God. Madaydayaw ka. Hallelujah. Yes, O God. Manakabalin kinaasi unay nga Dios apo. Ikararagmi apo dagiti kakadwa. Suda po Dios nga nakiadda kada kami. Kindagijay tattao apo. Suda ang makakita iti daytoy a panagministro. Ikararagmi apo Dios ti panakay palawa ti trabaho ti pagariam. Dawatin mi nga bendisyonam o God. Dagijay at tao analpasin anamati. Kag serserbikin ko nayunam apoy da. Ti talinto da maramat. Oh, yes. Ti adda kadakwada ti time da apo Dios nga ited da invest da apo Dios amay paay ti pagariam. Manakabalin nga Dios ti aramiden mi apo iti panagserbi. Nayarig amami nga nasantuan nga bangbangunan mi apo ti palasyo mi ijay pagariam. Ammo mi kinpatsin mi amami nga nasantuan nga ti anyaman nga ramiden mi apo Dios sacrifices to God ti kwarta mi apo ti time mi ti panagkararag mi ti anyaman abanag nga i-invest mi apo Dios iti daytoy a pagarian ti Dios. Adda apo ti gungunami man nakabalin nga Dios. Ti kangrunani daton mikin ka daytoy biag mi apo Dios. Adtoy ti biag mi aramatim kadi apo Dios akas mayarig ti maysa akupa. Tapno ti kasta mami nga nasantuan apo Dios ti siya sinuman apo ang mga ramat akas mayarig ti paginuman. Mabendisyonan ko maapo Dios. May kan kumati inana. May kan kumati bangar man nakabalin nga Dios. Ikararag mi met apo ti pan nakabalin ti diablo. Kat ilunod mi dagiti anyaman nga klase ti sakit. Ilunod mi dagiti trabaho ti kabusor. Yes, yes. Tapno ti anyaman apo panang dadaal ti diablo kadagiti tattao. Dagijay nga nabalod apo Dios gapo kadagiti bisyo. Nang balod kadakwada apo Dios ti addiction. Dagiti apo Dios na adik apo kadagiti alcohol, nicotine. In the name of Jesus, O God.
waya-waya apuida. Dagijay masaksakit, Apo Dios, na idalit ka dagiti pagtaingan, kadagiti hospital lugar. Biktima, Apo Dios, kadagiti COVID. Biktima kadagiti anyaman niya klase ti sakit, O God. Dagijay, Apo Dios, hypertension kinda dumapay, Apo, nga klase, Apo Dios, ti sakit. In the name of Jesus. Dagijay addati cancer na, Apo, dawatin mi, kinikararag mi, Apo Dios. Dopraken mi dagitoy nga klase ti sakit. Tadakdakkel ti pannakabalin ti Dios. Gapo ti sao ti Dios anyaman adawaten mi. Gapoy tinagan ni Apo Isos. Dayta ket maaramid isot gapuna iti daytoy agundaway. Iklim mi ti karini Apo Isos. Tapno dagiti tattao nga danten anayen, O God. Mawaya-wayaan da kumamami nga nasantuano. Gapoy tinagan ni Apo Isos. Agasam, Apo ida. Yaman kami, Apo, ken ka. Di kararag mi, Apo Dios, ituloy mabendisyonan. Bendisyonan ti Iglesia, Apo. Di panakay palawa, Apo Dios. Dagiti Kristiyano ka, dagiti communist nation, O God. I pray, bless them, O God. Dagiti Kristiyano, Apo Dios, kadagiti Muslim countries, kadagiti Hindus, Apo, kadagiti Buddhist countries, ikararag mi da. Tapno dagitoy amamati kinagbalin na Kristiyano, imawat kini Apo Isus, agmaymaysa kami ngagtrabaho, Apo, tapno ituloy mi, Apo Dios, di trabaho, Apo Dios, kinti pagaryam, madaydayaw day tanas santor ninagan mo. No katam, Apo Dios, dagiti amin na ruangan, amay paay ti panakaisalakan kadagiti tattao, makasapul ti panakaisalakan. Kapoy tinagan niya, Apo Isus, ti kararag mi. Amen. Hallelujah, man tayo ti panakay kasaba, manan ti sao ti Apo, praise God. Kat kantaan tayo, makipagkanta kayo, kada kami iti doksolohiya, hallelujah, praise God. Ti amaken anak kuma, ken ti Espiritu liliwa, dayawet nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Unwen kumati, Apo, dagiti biyag tayo tiragsak kintal na. Kastamit nga ti parabor ni Apo Isos. Ananayon na kumadagiti suamin, akasasaad tayo. Ipananglilua, panangisoro, panangidalan ti na santon nga Espiritu. Makiadda kumakada tayo, kat ti talwa persona ti may mga siya nga Diyos. Arakopin na tayo kuma, manipod iti da ito nga oras, ingga na ti agnanayon, kuna tayo ti amay. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Itati panakalipas ti gimong tayo nga makipagtulturi kayo kada kami nga agkanta dito. Kanta ko na into no agpasalista when the roll is called up yonder. Hallelujah. Praise God. Into jay tangatang ti trumpeta ti Apo agtimen ket ariwa wateng yensis ti manggen. Bumangon to amin dagiti na tayo Alinteng ama paniti Apo ang sumaben. Ituno at pasalis ka ni Jesus. Ituno at pasalis ka ni Jesus. Ituno at pasalis ka. Awagan ng tutinagan ko ijay. Itiday tanga aldaw awan to pulos ni ulen. Naranyak ket awan duti sangsangi. Ijay matiptipon tu amin dagiti nalinteng. Ama paniti Apo ang sumaben. Hallelujah. Ituno agpasalis ka ni Jesus. Ituno agpasalis ka ni Jesus. Ituno agpasalis ka. Awagan ng tutinagan ko ijay. Ipeksaday ti mabalintay apanagtrabaho. Tao
umasinegan ti Apo. Ang patuloy tayang matalag, kan puno iti Diyos. Hallelujah. Agin Karawagan na kay Jay nga to. Intulo at pasalista, intulo at pasalista, intulo at pasalista. Awagan ng tutinagan ko ijay. Intulo at pasalista, intulo at pasalista, intulo at pasalista. Awagan ng tutinagan ko ijay. Awagan ng tutinagan ko ijay. Praise Hallelujah. the Thank you for name watching. of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Oh, hallelujah. Praise God. Diyan about iturod. Palasyo diyan about iturod. Praise God. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old, and someday yonder Will never more wander and walk the streets that are pure as gold. Hallelujah. Ingato tayo. Praise God. Thank you so much for watching. Auntie Cherry Maranyon and Ninang Hiling. Hallelujah. Lapada. Praise God. God bless you all. Hallelujah. Dito'y kapnekat, basita balay ko. Di basita pira, can balituk. Hallelujah. Nganjay syudada, gitin na supo, ada palasyo, Abalito, hallelujah. Tirabaw, turut, ada palasyo. yes, Lord. Ijay dagana, ingetranya. Praise God. Ijay sa atay tu, amataenga, kalsada pulos, abalitu. Ingato tayo may sa hallelujah. Lupay masansan, masulisugan, ket kas patuti, pagkindaan, ta dito'y awan, mas nupapalay ko, palasyo't balitu, ijay nga to. Yes, amen. Hallelujah. Tirabaw titurut, at palasyo, ijay dagana, ingetranya, ijay sa antay tun, amataengan, kalsada pulos, abalito. Antay ito na matangan dyan, tililay. Kapag-arupen, anang panglawan, diyan maupay ta, hallelujah, at pagloryaan. Yes, Lord. Gan-gan na eta, Ye maturturun na iti palasyo, ken kuruna. Tirabaw
ijay dagangan, inget kanya, ijay saan tayo amat taengan, kalsada pulos, aban ito, tirabaw, tituro, at kapalasyo, injay dagana, inggit niya, ijay saan tayo amang taengan, kalsada pulos, aban ito. I got a mansion, Yes, over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old, and something yonder we'll never more wonder. I walk the streets there, our beauty's gone. Dayo tiabaw. Hallelujah, thank Gasan. you for Jay joining Gloria us. ket balitok. Dayo tiabaw. Hallelujah. Awan sa pulumon, no awan tinapukaw mo. Dayo tiabaw. Yes, See you again next amen. time and God bless us all. Yeah, Amen. hallelujah. Hallelujah. Join us Hallelujah. again Praise next time. God bless. We love you all. Hallelujah.